Mae newid hinsawdd yn mynd I gael effaith difrifol os nad ydyn ni gyd yn gwneud rhywbeth ac yn gwneud rhywbeth rŵan amdano fo. Yr her fwyaf, dim I adar yr ardd fydd hwnna cyn belled bod ni'n dal I edrych ar eu holau nhw, ond yr her fwyaf dwi'n amau fydd I greaduriaid y môr. Yn barod, dyn ni'n gweld bod adar y môr yn methu bridioch, bod y pysgod yn symud yn bellach i'r gogledd, mae'n moroedd ni yn cynhesu. Felly dwi'n meddwl mae'r her fwyaf, a'r broblem fwyaf gawn ni, fydd I fywyd gwyllt y môr. Ac yn yr ucheldir, dyn ni'n gweld nifer o adar yn diflannu, llawer o fywyd gwyllt yn mynd hefyd, achos bod hwnna yn cynhesu, mae nhw yn symud yn bellach I gogledd Lloegr, i'r Alban ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl mae dyna ydy'r her fwyaf. Be fyddwch yn neges chi felly i naturiaethwyr ifanc? Y neges I naturiaethwyr ifanc ydy daliwch ati. Mae'n codi ngalon I weld bod cymaint o bobl ifanc yn ymddiddori ym myd natur, a hefyd os allwch chi wneud y newidiadau bach yma. Meddyliwch am rhoi'r goleuadau ffwrdd. Ydych chi wir angen gadael y cyfrifiadur ymlaen. Allwch chi gerdded i'r ysgol yn lle mynd yn y car falle. Os gennych chi ardd fach, planwch llwyni cynhenid, gwrych cynhenid, coed cynhenid, gwnewch bwllyn bach, achos mae'r camau bach yma, os di pawb yn neud nhw, maen nhw'n dod yn gamau mawr, a dyna ffordd allwn ni daclo her yr hinsawdd.